sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phadi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift bo mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tre nangni Akshaya Tritiya no naithok khe khedi. 400 ni off manai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok manai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo manai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery ni showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়া। Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tei khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengwi rijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrumno sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrumno khulukjak tongo. Hambai. Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Adibasi rokni sakao swtwio BJP neta rok. Adibasi rokno naslejago borok. Kwraksala Ambassa Town Hall nogo luaijijak Congress Adibasi Seminar pandao kok sana thangwi abohai hwnwino BJP ni sakao kok silchamung tisaka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Tangsalo Teliamura amchaini khoroksa nukhungni hamjwk thwimani patimungno investigation khlainani bagwi Kwraksalo patimung thaio thangwi soikha Teliamura thanani OC Rajiv Debnath, naimwthang bahini tei forensic team ni adongrok. CPIM Sodor Bwkhaste Committee ni luaichijakma bai Rajakhor Agulini Sukantola Road amchaio khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Politburo ni adong eba CPIM ni haste committee ni tangphang Jitendra Chaudhury no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Kwraksalo Belonia Circuit House o Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo khlaijakha kaisa kokchap panda. Manjakha MLA Moila Phrumok, MLA Pramod Reang, Ashok Mitra, South Hangkorni DM Mohammad Sajid P no khobwi tei kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi Boxanagar Rajbari amchaini Abu Hussain ni nogo raid khlaiwi khoroksa Bangladeshi siklino arrest khlaikha Kolomsora thanani police. Patimungno tei chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Kolomsora thanani police. Laithanai kisaswk sal swkang khungsa tomtom malkhung khokjakmani patimung kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Kwraksalo haino hai khoroksa drugs baniya khlainai bwrwino romwi police rok yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Khowai thanani Sunatola Bobutush Para amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. তাই তো বিভিন্ন জায়গায় আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে এরা, আদিবাসীদের ঘৃণা করে। বিজেপির নেতারা আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে। Adibasi rokni sakao swtwio BJP neta rok. Adibasi rokno naslejago borok. Kwraksalo Ambassa Town Hall nogo luaijijak Congress Adibasi Seminar pandao kok sana thangwi abo hai hwnwino BJP ni sakao kok silsamung tisaka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Kwraksalo Ambassa Town Hall nogo luaijijakmani Congress Adibasi Seminar panda. Pandao manjakha haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, MLA Sudip Rai Barman no khobwi Congress Adibasi bedekni haste ojomarok. Pandao kok sana thangwi Congress ni MLA Sudip Rai Barman kok silsamung tisaka. Adibasi rokni sakao swtwio BJP neta rok. Adibasi rokno naslejago borok hwnwi. Khwnawi naidi Congress ni MLA Sudip Rai Barman ni speech. তাই তো বিভিন্ন জায়গায় আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে এরা, আদিবাসীদের ঘৃণা করে। বিজেপির নেতারা আদিবাসীদের গায়ে প্রস্রাব করে। এই হচ্ছে তাদের মানসিকতা। এরা আপার কাস্ট, তারা মূলত হচ্ছে আপার কাস্টকে তারা পূজারী, তাই তারা ওই মনুবাদীতে বিশ্বাসী। আর আমরা সংবিধানকে বিশ্বাসী, তারা এই সংবিধানকে মান্যতা দিতে চায় না। আর আমরা বলছি, এই সংবিধান আপনাদের সকলের রক্ষা কবচ, আমাদের রক্ষা কবচ, আদিবাসীদের রক্ষা কবচ, এসসিদের রক্ষা কবচ, ওবিসিদের রক্ষা কবচ, প্রত্যেকটি ভারতীয় নাগরিকের রক্ষা কবচ। এটাকে আঁচড় আমরা আনতে দেব না। কাজে বুকে আগলে রাখার দায়িত্ব সকলের। কংগ্রেসকে সুপ্রতিষ্ঠিত করুন আপনার বুথে, আপনার কনস্টিটিউয়েন্সিতে। এবং যে কথাটা বললেন, আগামী 9ই August world indigenous day, আমরা আগরতলায় একটা প্রোগ্রাম করব। MLA Sudip Rai Barman ni speech khnamani yagulo bini a kokthaino twi belai sejamani kok saka haste BJP ni tangphang Doctor Bipin Debbarma. MLA Sudip Rai Barman hasteni joto jonojati lukurokno lachimung rwkha hwnwi kok phirokmung rwkha haste BJP ni tangphang Doctor Bipin Debbarma. Chwng tini nukjakha kaisa channel ni madhyome Ambassa o, Ambassa Town Hall o Congress Party ni hoite Adibasi Cell ni kaisa kuno program tongmani. O program o Congress ni bidhayok Sudip Rai Barman jebabe kaisa chini Tiprasarokno lachimung phunugwi, somosto jonojatirokno lachimung phunugwi bo je kaisa boktobbo narakha, je naki BJP ni leader rok jonojatirokni uporo swtwi rwo hwnwi je kaisa opomanjonok kok samani, abono twinai chwng belai protibad janogo, dikkar janogo. Ekjon jonoprotinidhi, ekjon bidhayok jebabe bo, mane, kok rok saka je Tiprasarokno haya khe ba jonojatirokni uporo je swtwi rwo hwnwi chini somosto Tripura rajyoni jonojatirokno je lachimung phunukha, Congress rokni je aswk kai chintadhara, je nimnomani chintadhara, je tabukbo Tiprasarokno twi borokni je agi uansukmani je Adibasi mane, jonojati mane, bolongo tongnai, bolongo chanai, kok maya, kok sai maya, porasona kwrwi, piche pora hinwi je borok uansukmani, tabukbo borokno o uansukmung tongwi tongkho. Ang abono tini norokni madhyome protibad janogo, dikkar janogo, abo hai ekjon jonoprotinidhi je bo bason rina thangtani kaisa jatino opoman phunugwi, kaisa jatino aswk khe lojja phunugwi, bini je nimnomani chintadhara rwui, mane, chini Tiprasarokno, kungthai bararokno, somosto Tiprasarokno, jonojatirokno jebabe lachimung phunukha, chwng abono twi chini Bharatiya Janata Party ni hoite chini pura somosto Tripurani jonojatirok abono twi dikkar janogo, selemung janogo, tei chwng abono condemn khaio, bini je kokrokno chwng nukjakha, borok kaisa bo jonoprotinidhi bason rina thangkha kai bini onek kisu balance rwgwi kok sana nango. Kintu chwng nukjakha o jaga, bo abo hai kunu jaga uansukmung thaliya ba kok satani bo uansukliya. Je man abai kai kong BJP no kutungnani thangtani bo Tiprasa rokno jebabe lachi phunukha, jebabe opoman khaikha chini Tiprasa somaj rokno, chini jonojati rokno. Ang omono kaisa norok yakti proshno khaina muchungo. Tini borok je Adibasi ni mungwi program khai tongo, Adibasi no lachi phunugwi tongo, Adibasi ni program ni mungwi o Adibasi neta rok chupchap achugwi kok khwnai tongo. Aswk khe lachima singcha Congress party ni borokni kuno niti adorsho kwrwi, kuno jati no sonman ni mang kwrwi, kuno somprodai no sonman ni mang kwrwi, othocho Congress rok jebabe Congress ni bidhayok Sudip Rai Barman jebabe chini Tiprasa no lachi phunukha, Congress ni khoroksa pha leader rok tini borok abono twi kok saliya, khoroksa leader phano borok abono twi condemn khailiya. Borokni leader, borokni MLA jebabe proshno, mane jebabe bason rithani borok haikhe saka, abo belai selengma chingcha, lachima chingcha, chini somosto Tripura rajyoni bagwi abo opomanjonok, chini Tiprasa somajo, chini Tripuri community no, chini joto Tiprasa rokno jebabe opoman khairikha, abono twi chwng belai selemung rwo. Abo haikhe no MLA Sudip Rai Barman ni o kokthai no unconstitutional kokthai hwnwi saka BJP ni MDC Bidyut Debbarma. Bharatiya Janata Party plus Bharatiya Janajati Morcha ni bisingo abono selengma singcha kok je ekjon senior leader Congress bai CPM ni bridge wngwi senior leader wngwi je Tiprasarokni mungwi samani, Tiprasarokni meetingo Tiprasarokno chaya khlai samani, abo Congress ni bororok Tiprasarok realize khlai maya phano, chwng Bharatiya Janata Party o je Tiprasa tongnairok chwng sentiment wngo. Sentiment khe hai je BJP-র নেতারা জনজাতিদের উপর পেশাব কইরা দেয়, abhairok samani. Abo unconstitutional shobdo, aborok ekjon bidhayok hisabe sanani uchit ya. Chwng simani hingkai 2018 ni simi je Bharatiya Janata Party Tripura o sorkar phaimani, jottoni le jonojati rokno besi care nakha, jonojati rokno share khlaikha, jonojati rokno teibo close khlai hamjakha. Aboni proman chwng nukha je airport no chwng Maharaja ni mungwi khlaimani, even chini oro bo chini raja no sonman diwi, raja ni je achaimani sal no holiday declaration khlaimani, even chini Goria puja no age salsa rijago, tabuk salnwi khlaijago. Hinkhe tabuk chini borok rok sentiment tongo, chini dophani hodani mukumu hukumu rokno swrwngnani, phwrwngnani, preserve khlainani hwnmani. O abono chini Gonda twisa phano hindi, hathai kotor phano hindi, hachuk berem phano hindi, Mizoram ni 25ta bosor, 23ta bosor je suffering khlai tongmani chini je Riyang soronarthi rok, Delhi o Congress sorkar 10 bosor aro tongtwtwi phano, oroni Congress ni je somorthok rok kunu din phano o Riyang chini Mizoram ni phainai rok ni bagwi uansukya. Bharatiya Janata Party abo protection khlaikha. Aboni bagwino chwng je sina muchungma khe Bharatiya Janata Party jottoni le besi jonojati rokno sonman rio. O sonman no pokmaya abo CPM Congress joto yakoi BJP phaimani bagwi borok duk sentiment nangwi bong dolo borok tongyani bagwi tini o kok sai tongo. Aboni bagwino chwng i abono Sudip Rai Barman ni abono chwng dhikkar janogo, chwng BJP, Jonojati Morcha, Jonojati rok BJP no chwng BJP mukhi khlai tongo. MLA Sudip Rai Barman ni o kokthai haste gwnangwi pirjakmani yagulo haste gwnangwi nukjakha belai kha dumung. Abo hai kheno phainai salo abono twi lama ongkhornani uansukmung naharlaijak BJP Jonojati Morcha. Rajakhor Agulni simi salchangni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo Teliamura amchaini khoroksa nukhungni hamjwk thwimani patimungno investigation khlainani bagwi Kwraksalo patimung thaio thangwi soikha Teliamura thanani OC Rajiv Debnath, naimwthang bahini tei forensic team ni adongrok. Kwraksalo Teliamura bazarni Jonopriyo Medical Hall nogo thangwi sample rok collect khlaikha police tei forensic team. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising Kwraksalo Teliamura sakham nogo postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwjakha thwi thangjak Rakhi Sahani mang kwthwi. Aswk sample collect khlaimani jorao manjakha MLA Kalyani Saha Roy, Teliamura BJP mondolni achukphang Achinta Bhattacharya kosong. Chief scientific officer এসেছেন আজকে। তো উনি ফিল্ডটা ভিজিট করেছেন। তারপর উনি আমাদের কাছে যেটা রেজাল্ট দেবেন, সেটা আমরা ইনভেস্টিগেশনে নথিভুক্ত করব। এমন কিছু পাওয়া গেছে নাকি, মানে? ওটা সায়েন্টিফিক অফিসার বলতে পারবেন, আমরা ওনাকে অ্যাসিস্ট করছি। Teliamura ni simi hormani kokthum chini khorang. CPIM Sodor Bwkhastwi Committee ni luaichijakma bai Rajakhor Agulini Sukontala Road amchaio khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Politburo ni adong eba CPIM ni haste committee ni tangphang Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Asalni luku kuthum pandao kok sanani thangwi keboni borokni ojama Jitendra Chaudhary sakha, Bharat hakotoro multi party democratic system tongo hwnwi, ruling party tongkha hwnkhe opposition party bo tongnai hwnwi, aboni bagwi jora jorao ruling tei opposition party ni uansukmungrok thansa wngya hwnwi. Phiyaba Pahalgamni patimungni yagulo hakotorni joto thwngkwrwng bodolno hakotor haphangni logio bachakha hwnwi. Phiyaba abai jorao hakotorni montri bokhorok je naikolmung rwnani kok tongmani, aborok aswk nukjakliya hwnwi sakha kebengni bodolni ojama Jitendra Chaudhary. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sakha kebengni bodolni ojama. এরকম ছোট মাঝারি বড় জনসভা করে জনগণের কাছে পৌঁছানোর আমরা চেষ্টা করছি। আমার আগের বক্তাগণ ঘটনার পরম্পরা সম্পর্কে খুব সুন্দরভাবে অনেক তথ্য তুলে ধরেছেন। সারা দেশের সাধারণ মানুষের সাথে আপনারাও জানেন, কাজেই সেগুলো, আমার গলাও ভালো নেই, আমার সবগুলো কথা বলার প্রয়োজনও নেই। আমি যে কথাটা বলতে চাইছি, প্রথমত এই ঘটনা আমরা সারা দেশের মানুষ একটি দুঃখ প্রকাশ করেছি, তাদের স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করেছি এবং আজকেও আমরা এখানে করছি। এই ঘটনার মধ্য দিয়ে প্রথমত কি দেখা গেছে? 22 তারিখ পহেলগামে পাক মদতপুষ্ট সন্ত্রাসবাদীরা যারা এই হত্যাকাণ্ড চালিয়েছে, নৃশংস হত্যাকাণ্ড, তার চেয়েও আরো গুরুতর অপরাধ যেটা করেছে, ধর্ম যাচাই করে করে খুন করেছে। অর্থাৎ একটা নির্দিষ্ট ধর্মাবলম্বী, তাদের উপর আঘাত হেনে একটা অন্যরকম একটা পরিস্থিতি তৈরি করার চেষ্টা করেছে। কেন সে কাজটা করেছে? অতীতে অনন্তনাগে 2000 সালে, 2008-এ মুম্বাই, 2016 সালে উরিতে, 2019 সালে পুলওয়ামাতে এরকমই এই পাক মদতপুষ্ট সন্ত্রাসবাদীদের দ্বারা নৃশংস হত্যাকাণ্ড হয়েছে, আরও হয়েছে। কিন্তু এই পাকিস্তানি মদতপুষ্ট সন্ত্রাসবাদীদের দ্বারা এই কতগুলো ঘটনা খুব উল্লেখযোগ্য। কিন্তু কোথাও ধর্ম জিজ্ঞেস করা হয়নি। কেন হয়েছিল পেহেলগামে? এই ঘটনার পর ভারতবর্ষের মানুষকে ভাগ করার জন্য, যাতে দুটি ধর্মে, দুটি সম্প্রদায়ে এই ভারতবর্ষের মানুষ বিভাজিত হয়। কিন্তু সন্ত্রাসবাদীদের সে উদ্দেশ্য সফল হয়নি। 22 তারিখ ঘটনার পর থেকে এই দেশের 140 কোটি বেশি মানুষ তারা সোচ্চার হয়েছেন সন্ত্রাসবাদের বিরুদ্ধে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Belonia Circuit House o Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo khlaijakha kaisa kokcha panda. Manjakha MLA Moila Phrumok, MLA Pramod Reang, Ashok Mitra, South Hangkorni DM Mohammad Sajid P no khobwi tei kubun adongrok. Asalni koksa panda paimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka, kami amchaini tongnai lukurokni bisingo 1,28,000 lukurok chubachu manai hwnwi. Tabuk sak jora tei 60% bororokno rwjakha, a sep sap teibo salsini tongo yago, aboni bisingono samung humungrokbo painai hwnwi. আজকে আমাদের দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলা ভিত্তিক আমাদের ভারত সরকারের যে প্রকল্প, বিশেষভাবে জনজাতি অংশের গ্রামীণগুলি এবং পরিবারগুলি এবং জনজাতির সমাজকে আগামী দিনে আরও উন্নত থেকে উন্নত করার জন্য ভারত সরকারের একটা প্রকল্প, দেশের প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে ধরতি আবা জন ভাগিদারি অভিযান, সেটা গত 15 তারিখ জুন থেকে বিভিন্ন ভিলেজে, বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে আমাদের দক্ষিণ জেলাতে প্রায় 59 ভিলেজ সেটা আইডেন্টিফাই করা হয়েছে। এই 59 ভিলেজকে ধরতি আবা জন ভাগিদারি অভিযানের আওতায় এনে ওনাদের প্রত্যেকটা 59 ভিলেজার যারা আছে, তাদেরকে এই প্রকল্পের সুযোগ সুবিধাগুলি পৌঁছানোর জন্য 15 তারিখ জুন থেকে প্রচার চলছে, অভিযান চলছে আগামী 30 তারিখ পর্যন্ত। তো সেটাকে আমরা খুব সুন্দরভাবে, যাতে প্রত্যেকটা শ্রেণীর মানুষ যাতে এই প্রকল্পের বেনিফিটগুলি যাতে দেওয়া যায় বা বেনিফিটগুলি যাতে প্রত্যেকটা মানুষের কাছে পৌঁছানো যায়, তার জন্য আজকে আমরা সুন্দরভাবে আমাদের এটা রিভিউ মিটিং আমরা নিয়েছি এবং রিভিউ মিটিং সেটা প্রায় শেষ। আমাদের ডিএম সাহেব আছে, এসডিএম সাহেব আছে এবং আমাদের বিলোনিয়া সাব ডিভিশনের এসডিএম সাহেব আছে, সাবরুম সাব ডিভিশনের এসডিএম সাহেব আছে, শান্তিবাজার সাব ডিভিশনের এসডিএম সাহেব আছে এবং আমাদের দক্ষিণ জেলায় প্রত্যেকটা ব্লকের বিডিও সাহেবরা আছে এবং আমাদের বিধায়ক জনপ্রতিনিধি হিসাবে মনু বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক মাইলাফরু মগ মহোদয় আছে, শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক প্রমোদ রিয়াং মহোদয় আছে এবং আমাদের ঋষ্যমুখ বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক অশোক মিত্র মহোদয় উনিও আছে এবং এমডিসিরা দুইজন এমডিসি আছে, একজন হচ্ছে আমাদের কংজয় মগ আর একজন হচ্ছে আমাদের দেবজিৎ ত্রিপুরা এবং আমাদের লাইন ডিপার্টমেন্টের সমস্ত অফিসাররা আছে। Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Boxanagar Rajbari amchaini Abu Hussain nogo raid khwlaiwi khoroksa Bangladeshi siklino arrest khwlaikha Kolomsora thanani police. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Kolomsora thanani police. Tang sal horo Boxanagar thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani. Patimungni koktwma mankha hankeno Boxanagar Rajbari amchaini Abu Hussainni nogo raid khwlaiwi khoroksa Bangladeshi siklino arrest khlaikha Kolomsora thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha o Bangladeshi berainani bagwi phaimani hwnwi. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno rwgwi police tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. কি কারণে আইছেন এখানে? আপনার নাম কি? আপনার নাম কি? একজন বাংলাদেশি ছুড়াইতে আইছেন আপনি? আপনি তো মানব পাচার করেন। মানব পাচার করেন। আর আপনার বোনেরে কিভাবে আপনি অবৈধভাবে বাড়িতে এনে রাখছেন কোন? আর পাসপোর্ট আছে? বইটার পাসপোর্ট আছে? Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai kisaswk sal swkang khungsa tomtom malkhung khokjakmani patimung kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithanai kisaswk sal swkang Biswajit Malakarni tomtom malkhung khokjakmani hwnwi. A patimungno twino Churaibari thanao khlaijakmani GD entry. Paithago patimungno twi chaitugwi naitukmani yagulo tangsal sanja jorao koktwma mankha a tomtom malkhung Bajarisora thanani kaisa amchaio hwnwi. Patimungni koktwma mankheno, patimungni koktwma mankha hwnkeno Lokhon Balmiki Dasni nogo naitugwi mankha a tomtom malkhung. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Patimungno twi tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. কয়েকদিন আগে এই চুড়াইবাড়ি থানার 16 নম্বর কেস একটা টুকটি নিয়ে চুরি হয়েছিল। এটার ইনভলভে আমরা খবর পাইছি আজকে এই বাজারিছড়া আন্ডারে কাঁঠাল, কুকিথলে আমরা একটা ইয়ে সার্চ করতে, অমুকের বাড়িতে, রবগণের বাড়িতে সার্চ করার পরে টুকটুকটা পাওয়া গেছে। এই টুকটুকের নাম্বার হলো TR 05 ER 1621। টুকটুকটা পাওয়া গেছে লবগণ ভল্মীকি দাস, তার বাড়িতে টুকটুকটা পাওয়া গেছে। ওই টুকটুকটা হলো আপনার এই চুড়িয়াবেড়া পিএস আন্ডারে এই বাগন 4 নম্বর ওয়ার্ডের। তার মালিক আসলে বিশ্বজিৎ মালাকার, বাগন 5 নম্বর ওয়ার্ডের। তাদের দোকান একজন পাশের দোকানটার চুরি হয়েছিল, ভুসি মার্কেটটা, যে তেল টুল আর কিছু সাবান টাবান নিয়ে মেডিসিন ছিল। তো চলবো, তারা আমরা আটক করে আনছে, এই থানাতে আনা হয়েছে, চুড়িয়াবেড়া থানাতে তারা অ্যারেস্ট করছে, তারপর তারা ইনভেস্টিগেশন করা হবে। আসাম, কুকিথল বাড়ি, কুকিথল, আর থানা হইলো বাজারিছড়া আন্ডারে। মিটিং আছে, দুদিন জুলাই আছে। তা আর তো বাড়িতে নাই। না, যেদিন গাড়ি আনছে, তখন তো মেম্বারে জানাইতেছে না। মেম্বার গেছি, তার ভাই আছে, তার ভাইয়ের কাছে। তো কইছে, "মেম্বার নাই, আইবো একটু পরে।" যেদিন গেছি না, সব সকালে উঠে গেছি। উঠে যায় মেম্বার কইছে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo haino hai khoroksa drugs baniya khlainai bwrwino romwi police rok yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Khowai thanani Sunatola Bobotosh Para amchaio. Salbrum thaklaiya phekmani manwi khwnwi chanai rok romjakmani eba phekmani baniya khlainai rok romjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno haino hai khoroksa drugs baniya khlainai bwrwino romwi police rok yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Khowai thanani Sunatola Bobotosh Para amchaio patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Patimungno twi tabuk chaitugwi naitugmung ongkhorjak police. জুমা দাস। বাড়ি? বাবার বাড়ি পরমুড়া। আপনি যে, তারা যে অভিযোগ করতেছে আপনি ড্রাগস বিক্রি করতেছেন, কতদিন ধরে আপনি ড্রাগস বিক্রি করেন? আর এখানে কি লেগে আইছেন আপনি আজকে? জয়ন্ত দুইবার জিনিস আনছিল, ও ড্রাগস আনছিল দুইবার 50টা 50টা করে। আচ্ছা। ইডি টেনে ওনার লেগে আনছিলাম। আর ইডি আমার জিনিস না, ইডি ওই বাল্লাগড়ের ফিদুল, ফিদুল দাস আর ওই বিকি দাস, এরার, ফিদুল আমার ফিসু, ফিদুলে দিয়েছিল আমার কাছে ইডি ইয়ে করানোর লেগে। এর লেগে প্রায় 2 মাস আগে আনছিল। আমি এমনিতে এটা করি না, আমার ওই ফিদুলে ইয়ে করছে, আমার ফিসু নিয়ে দিয়েছিল আমার এনে। কতদিন ধরে আপনি এই কাজে যুক্ত হয়েছেন? 2 মাস আগে একবার দিছিলাম এরে। কয় কোট্টা দিছিলেন? 50টা আনছিল। 50 কোট্টা? কত টাকা আজকে নিতে আইছিলেন? 6000। 6000। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Adibasi rokni sakao swtwio BJP netarok. Adibasi rokno naslejago borok. Kwraksala Ambassa Town Hall nogo luaijijak Congress Adibasi Seminar pandao kok sana thangwi abo hai hwnwino BJP ni sakao kok silsamung tisaka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Tangsalo Teliamura amchaini khoroksa nukhungni hamjwk thwimani patimungno investigation khlainani bagwi Kwraksalo patimung thaio thangwi soikha Teliamura thanani OC Rajiv Debnath, naimwthang bahini tei forensic team ni adongrok. CPIM Sodor Bwkhaste Committee ni luaichijakma bai Rajakhor Agulini Sukantola Road amchaio khlaijakha kaisa lukuthum panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha Politburo ni adong eba CPIM ni haste committee ni tangphang Jitendra Chaudhary no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Kwraksalo Belonia Circuit House o Montri Shukla Charan Noatia ni manjakmungo khlaijakha kaisa kokcha panda. Manjakha MLA Moila Phrumok, MLA Pramod Reang, Ashok Mitra, South Hangkorni DM Mohammad Sajid P no khobwi tei kubun adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi Boxanagar Rajbari amchaini Abu Hussain ni nogo raid khlaiwi khoroksa Bangladeshi siklino arrest khlaikha Kolomsora thanani police. Patimungno tei chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Kolomsora thanani police. Laithanai kisaswk sal swkang khungsa tomtom malkhung khokjakmani patimung kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Churaibari thanani police. Kwraksalo haino hai khoroksa drugs baniya khlainai bwrwino romwi police rok yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Khowai thanani Sunatola Bobotosh Para amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai Kwraksal Dipra Belbari amchaini bolongo khungsa bike malkhung naitugwi tikhlaikha Radhapur thanani police. Patimungno tei chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk Radhapur thanani police. Obo hai kheno khungsa bike malkhung bolongo nugwi mankha hinkhe no koktwma rohorjakha Radhapur thanani police no. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sokya Radhapur thanani police. Aboni yagulo no a bike malkhungno seize khlai thanao twi phaikha Radhapur thanani police. Amchaini lukurok tei police rokni kha kamung sikorok a bike malkhungno khogwi twlangwi tongmani jorao manjakni kirijagwi se a thaio no khiklai kwlangkha na hwnwi. Patimungno twi chaitugwi naitugma ongkhorjak tabuk Radhapur thanani police. Ang khe musuk dud sebaiwi musuk rwna hwnwi phaimani hai khe buruk thangwi hwnkhe o ayang o khairikya. Khairikmani yang naisirmani bike kalaijak nuhuru. Hwnkhe ang yang twi phailiya khonwi ayang twi kharkhika. Borok kwthwi rok tongno hwnwi. Yabo hai kirwi ang yang twi phailiya hwnkhe phone khaibai khe ta dol rokno. Phone khai khe phaikya. Khlano accident phaikya Damolin. Hwnkhe chwng tabuk police no phone khaimani phaina toni sahor ta phone sokbai abo norok bo sokbai bai khe ta. Musuk. Side sini o bike khe sabni bagwi. Ang siniya. Ang bui dol kwbangma phai se nai phai se borok baksa nai phai. Musuk hwnkhe nwng agi rogo yang do dere. Rw phaio ang agi phung yang rogo sa rogoi ko joto no bike chak yang. Aphuru nukya ta na. Aphuru nukya. Miya bo kwrwi yango bui aro mai dol kwbangma. Miya rogo nung yango nung le musuk nai. Yango kwrwi miya bike kalaijak kwrwi. Tini hor phaikhe tangkha. Musuk aro mai rok kwbangma miya rangkheng borok kwbangma das. Twi o. Miya twi sao. Nwng kha oroni nwng na bwla kiri. Ani para wngkha twi ko ang RC school kinar ta. Obo manjaknai dol abro sab thaiman tho. Ani khongnai ani bo omtwi phano sai chimen ko hani bo. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Montri Tinku Roy ni manjakmungo Dartiyaba Jonobagiri dino rwgwi administrative camp songchajakha. Manjakha North District President Aparna Nath, Juboraj Nagar Panchayat Samiti ni Vice Chairman Somerendra Debnath, Development Officer Prosenjit Malakar akosong. A salni pandao kok sana thangwi Montri Tinku Roy sakha, a camp lai thanai 15 June salmarini simi chengjakmani hwnwi a camp ni bisingtwi kami amchaio tongnai lukurokno haphangni bwkhaktwi nangkukmani document swnamwi rwjaknai hwnwi. Dartiyaba প্রকল্প শুরু হয়েছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, প্রধানমন্ত্রীজি 15 জুন শুরু করেছিলেন এবং এই স্কিমের মূল লক্ষ্য হচ্ছে গভর্নমেন্টের যে, যেমন আধার card, ration card বা তাদের voter card, ST certificate, SC certificate, Ayushman Bharat কার্ড, এই বেনিফিটগুলো যেন একদম গ্রামীণ স্তর অবধি আমাদের এডিসি এলাকাতেও যেন পৌঁছায়, তার জন্য এই পরিকল্পনা গ্রহণ করা হয়েছে। এবং 15 তারিখ থেকে শুরু হয়েছে প্রত্যেকটা এডিসি ভিলেজে এবং তারই আজ অঙ্গ হিসাবে এখানে আমরা জৈতাং ভিলেজে এসেছি। এবং এখানে আপনারা দেখেছেন অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ক্যাম্প লেগেছে, এখানে এসটি সার্টিফিকেট বা আধার কার্ড। দেখুন, গরিব মানুষ যারা এই পাহাড়ি এলাকায় যারা বসবাস করেন, তারা শহরে জেলা অফিস বা মহকুমা অফিসে গিয়ে এই সমস্ত কাগজপত্র তৈরি করতে গিয়ে তাদের জন্য একটা বড় সমস্যা হয়ে যায়। এই সরকারের মূল লক্ষ্য হচ্ছে প্রত্যেকটা মানুষের যেন জীবনটাকে স্পর্শ করা, অর্থাৎ সরকার তার পাশে এসে তার যে সমস্যায় সরকার তার পাশে থেকে দাঁড়িয়ে তাকে সাহায্য করা, এরকম একটা অভিনব প্রকল্প নিয়েই ধরতি আবা শুরু হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai veterinary sak hamnokni dal bidal nangkukmani manwi khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimung Kamlasagar Bidhan Sabha Madhupur amchaio. Patimungno twi aro samung khlainai khoroksa borok sakha, abo hai patimung waire waino wngkha hwnwi. Abo hai kheno patimungo amchaini kisajwk borokrokbo kwrwngjak tongna hwnwi kok silsamung kasawi phaikha. কি ছিল ঘটনাটা? গেছে কাইল আমরা যখন অফিসে আসি, আমাদের নতুন বিল্ডিং হইতাছে, তারার কাছে এটা দেওয়া হয়েছে, তারা কাজ করানোর তো জল নেই। অফিসে আসার পরে তারা এসে কইতাছে যে মেশিনটা চুরি হয়ে গেছে। কিসের মেশিন এটা? এটা জলের মেশিন, সাবমার্সি মেশিন। তাই তারপর? তারপর আমি ডিপার্টমেন্টকে জানাইছি, ডিপার্টমেন্ট থানায় ফোন করে জানাইছে, থানায় আইবো আজকে। এর আগে চুরি হয়েছিল এখানে আরো? এর আগে একবার চুরি হয়েছিল, টাকা চুরি হয়েছিল অফিসে। অফিস থেকে কই? অফিস থেকে। কি দরজা ভেঙে নিয়েছেন আপনার? দরজা, পেছনের দরজা ভেঙে লয়ে গেছে। তো কি মনে হয় ঘটনা আপনার? এমনি সন্দেহ হয় কারোর? না, আমাদের কোনো সন্দেহ নাই। এটা কি স্থানীয় যুক্ত থাকতে পারে মনে হয়? থাকতে পারে। Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksalo Maharani Tulsibati Girls School ni dal bidal jwngjalno twi Education Department ni thani deputation yapharjakha. Deputation yapharmani jorao manjakha school ni kisajwk teachers rok. Patimungno twi rwngnokni rwngphwrwngnai sakha, bisini bisik tan romwi dal bidal jwngjalo kwlai tongmani hwnwi abono rwgwino tinini o deputation. আমরা তুলসীবতী স্কুলের বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে আজকে এখানে আইছি। আজকে মানে 2-3 বছর ধরে এই সমস্যাটা হইতাছে, যার লেগে এই সমস্যাটা আজকে এটার মধ্যে আমরা এখানে জমা দিমু, ডাইরেক্টরের কাছে জমা দিমু। আর তুলসীবতী যে সমস্যাটা কি হইতাছে আপনার? সমস্যা তো প্রচুর। এক তো শিক্ষার জন্য টিচার নাই স্কুলে, টিচারের সমস্যা, তারপরে শৌচালয়ের প্রচণ্ড মানে নোংরা হয়ে থাকে, আর বাচ্চারা যেতে পারে না, শারীরিক প্রচণ্ড সমস্যা হয় বাচ্চারা, আর খাবার দাবার নিয়েও প্রচণ্ড সমস্যা। এইগুলি নিয়েই আমরা আজকে এই বিষয়টা নিয়ে কি স্কুলের ম্যাডামদের সাথে কথা হয়েছে আপনার? না, ম্যামের সঙ্গে তো এমনি, হেডমাস্টার ম্যামের সঙ্গে কথা হইছে। তাইনে তো কইতাছে দুপুরে স্কুলে যে হেডমাস্টার ম্যাম আছে, উনি এইগুলি সব কিছু দেখাশোনা করে, তাইনে যা কয় তা দিয়েই হয়, তাইনের সঙ্গে কথা বলে আমরা কইছি। তাইনের সঙ্গে আজকে। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kwraksalo Akash Educational Service Limited ni luajijakma bai NEET UG amjokmungo first, second, third, fourth mannairokno yapharjakha borom tei sokat. A salo NEET UG amjokmungo 550 manwi first wngkha Lopamundo Deb, 520 mark manwi second wngkha Binit Raj Das, 501 manwi third wngkha Subik Bhattacharjee, fourth wngkha Abhinav Deb. Borok jotono first year tei second year classroom ni student hwnwi sakha. A salo borokno yapharjakha borom tei sokat. Along with our mentors for making our NEET and JEE celebration 2025 a grand success. Also, a special mention to our media for taking out time and covering this event. I would not like to take much time and pass on to our existing students that next year is your year. And we from Aakash Agartala would like to give our utmost hard work and dedication towards all of the 2026 aspirants to achieve our goal and make Aakash Agartala Center proud. Thank you. This, my dear friends, is not the end of the journey. And I'm referring to the champion sitting here. We have with us Arijit also, our star duo, one of the star duos of last year. Both the brothers got AIIMS. Arijit is in AIIMS Jodhpur and his brother is in AIIMS Delhi. So merely cracking NEET or JEE is not the end of the story, for sure. This is merely a very small and minuscule beginning to a very long and struggleful journey. Abhi to what happens, no? You are studying for NEET, you are preparing for JEE within the comfort of your homes. Your parents are there to take care of you. Your teachers, your faculties who've been there in school and at the test prep centers like Aakash to support you. But once you go into the colleges, irrespective of the fact whether it is a medical college or an engineering college, my dear friends, it would be a lone warrior thing that you will have to get into. You all would be lone warriors. Nobody there to support you emotionally. All your little victories would be celebrated alone in your hostel rooms. and all your lows, or probably the sad parts, probably the only partner that you would have would be your hostel room and probably a pillow of your bed to put your head into and cry alone. I'm not trying to scare you, but I'm just trying to give you the picture of what is coming in. And I'm sure Arijit sitting here can now relate to whatever I'm saying, right? Coming on to Aakash, Aakash brings with itself a legacy of 36 years, which just started off with 12 students in 1988. I proudly say that we graduate around 3,50,000 students every year. If I talk about Aakash Agartala, Aakash Agartala joined the family in 2021, although the pandemic was there. But I can very proudly say that under the able guidance of Mr. Arindam Ghosh, the center director, Sukhdev sir, the academic head, over the period of past 5 years, we have given consistent results over and over again. And when I say consistent, I can proudly say that more than 300 students, the alumni of Aakash Agartala, are studying in various medical colleges across India. And when I refer to medical colleges, I would be referring to only the government medical colleges. Rajakhor Agulni simi salsani kokthum Chini Khorang. Borjila amchaini CPIM ni ojamani nok huk choprapjakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar. Asolo hasteni kwcham montri okra Manik Sarkarni logio manjakha CPIM ni ojama Ratan Das, kwcham MP Shankar Prasad Dutta no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a nokni borokrok bai sajakha koklam. তাকে জিজ্ঞাসা করুন। মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এই বাড়িটাতে পরশুদিন এই এলাকার খেতমজুর ইউনিয়নের আঞ্চলিক সম্মেলন ছিল। এই সম্মেলনে প্রায় 70 জনের মতো প্রতিনিধি এসছে, এলাকারই সব। এটা বিজেপির পছন্দ হচ্ছিল না। তারা সরাসরি সম্মেলনটা করা যাবে না, এটা যদিও বলেনি, কিন্তু সম্মেলনটা যাতে হতে না পারে, তার জন্য নানা ধরনের প্রস্তুতি তাদের মধ্যে ছিল। কিন্তু শেষ পর্যন্ত প্রতিনিধিদের দৃঢ়তা এবং এলাকায় আমাদের যারা বন্ধুরা, যারা এই সম্মেলনটার প্রস্তুতির কাজের সাথে যুক্ত ছিলেন, নারী পুরুষ সবাই সম্মিলিতভাবে সম্মেলনটা সুন্দরভাবে সম্পন্ন করেন এবং তারা তো সম্মেলন শেষ করে চলে যান। তাতে যারা সম্মেলনটা হোক চাইছিলেন না, তারা প্রথমত ভাবলেন যে আমরা তো পরাজিত হলাম, আমরা তো আটকাতে পারলাম না। তো এটা মানে কাভার করার জন্য রাতের বেলা যখন শুনশান, এলাকার মানুষ খাওয়া দাওয়ার পর যার যার ঘুম বিশ্রাম ইত্যাদি করছে, সেই সময়ে হঠাৎ করে লাইট নাকি চলে গিয়েছিল। তো আমার যা শুনে টুনে মনে হলো, গোলমাল যারা করেছে তারা যে কোনো পদ্ধতিতে হোক এই লাইটটা যাতে নিভে যায় তার একটা ব্যবস্থা হয়তো করেছে। সেই সময় এসে বাড়িতে ঢুকেনি, ওই বাইরের যে বাউন্ডারির যে ইয়েটা, এগুলি ভাঙচুর করে, তারপরে তারা সবাই বেরোয়। বাড়ির লোকরা যেমন বেরোয়, সবচেয়ে উল্লেখযোগ্য ঘটনা হচ্ছে আশেপাশে যারাই শুনতে পেয়েছে, নারী পুরুষ নির্বিশেষে সবাই বেরিয়ে ছুটে আসে। আর তার পরিবারের লোক সংখ্যা তো একেবারে কম না, কিন্তু এরপরে কাউকে তারা এখানে দেখেনি, কাউকে পায়নি। তো এটা শোনার পর মনে হয়েছে না, বাড়িটা আক্রান্ত হয়েছে, একটা সম্মেলন করার জন্য বাড়িটাকে ছেড়ে দিয়েছে এবং এই সাহায্য করার জন্য সে আক্রান্ত হলো। তো আমাদের যাওয়া তো নৈতিক দায়িত্ব, সেদিক থেকে আমরা এসেছি আর কি। তবে যারা এটা করছে না, এটা আরও কয়েকটা জায়গায় করছে এই সময়ের মধ্যে, গত 8-10 দিনের মধ্যে বিভিন্ন জায়গাতে এরকম তারা করছে। এটা আসলে বিজেপির শক্তি ক্রমশ আরও নিচের দিকে যাচ্ছে, এটা হতাশা তৈরি হচ্ছে, দুর্বলতা এটার মধ্যে দিয়ে প্রতিফলিত হচ্ছে। যে সমস্ত আশা আকাঙ্ক্ষা নিয়ে বিজেপির পক্ষে দাঁড়িয়ে কাজকর্ম করেছে, বিশেষ করে যুব অংশ, তাদের মধ্যে হতাশা বাড়ছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no Boisho tei Senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarna Kumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila khe ang norok jotono koktwma kaisa kaham sanani sep mankha. Bo Akshaya Tritiya o Radha Krishna Jewellery brangni collection deino naithok tei offers bo chini bagwi twiwi phaiha. 23rd April tei 7 May ni bising phaidi chwng joto o naithok tei chwngsasa haparo habwi nailaiwi Akshaya Tritiya ni rangchak, diamond tei ruphaini jewellery. 100% exchange value mainai, rangchak samo joto purchase no assured gift pho mainai. Phaidi, visit khe phaidi, tei nangni Akshaya Tritiya no naithothok khe khedi. 400 ni off mannai golden jewellery making charge o tei diamond jewellery making charge o hwnkhe norok mannai 100%. 20% off mainai silver jewellery making charges o tei gemstone ni MRP o pho, hinkhe mega lucky draw o tongo thaitham scooty. Tei kaisa kok, norok oro amazing discount ni logi o low making charge tei assured gift bo mannai nini purchase o. Ang khe aini pick kheha, ta khe nang pho nangni pick khedi. Visit khlaidi Radha Krishna Jewellery showroom no. Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur o. 7 May ni swkang. Hambai. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi chajaktwi light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25